ketika si kakak mau menunjukkan sesuatu. Ini lucu banget. Kayak gini kalau ini nanti kita putar terus kita buka terus kita keluarin semuanya terus habis itu kita makan. Kalau udah selesai makan kalau masih ada sisa kita tabung di sini. Oh, jadi kayak tabungan ya. Terus ini bisa bapak aja kalau mengajak Emi kok ini Jenisnya banyak banget. Ada itu. Ada ini juga. Lucu ya. Wow. ada ini harganya mahal. Boleh ya Mi? Ai mau nanti buat tabungan ya di sini ya. Iya kalau udah habis. Oke. Oke. Ada yang